Tara, pamahaw kita himbahaw. Yan. Bahaw with matching tukag. O, ayan. Bahaw nga talaga eh. Kumusta? Good morning mga sangkay. Pasensya na kaya iyos ubos nga sakay maraot lagud man anay. Oray surusudlay. Ayan. Tukag. Magwaray-waray kita mga kabugtuan, mga kasangkayan kay waray manggod kita. Waray upay, waray bugas, waray sura, waray kwarta. Waray nangatanan. Oh, umagi. Ano to'y? Umahaw kita. Cha! Cha! Bahala. Loading. Panalagsa. Nanghingi ako ng ulam doon sa ano. Sa trabahador. Rose, pamahaw. Ano to'y? Pamahaw kita day. Bahala ka mo. Salamat dir na kabusog. Di ra ini vlog. Live man ini. Live kita para hello sa 1 million na natambay. Sino po sila? I see the look who you. Sinsya nakakain na lang, mag-ano pa ng buhok. Pamahaw. Pamahaw sangkay. Hindi talaga ako makakita.